Non è che la gente stava nel porti burro? Porco Dio! Porco! Porco Dio! Ma c'è Luca c'è il piatto? Eh, sarebbe meglio! Eh, mi piace la vita! Eh, va a fare un buco, va! No, va a fare un buco, va a fare un buco! Entro da... Eeeh, bella! Da Grate in A4! Aero! Super tecnico! Dipende l'autostrada ausmate! Eh, si è capito! Però, poi mi sparo sulla Milano-Venezia, faccio Brescia-Cremona No, fai logico, sì! Logico, sì! Perché l'altra volta, noi l'abbiamo fatta di là, eh! Eh! Quella che fai... Passi da Bergamo! Eh! Non è... Non è lunga neanche quella, se potrebbe essere simile! Eh, non so! Dai, Aero! Tiralo fuori! Dai! Dai! Eh, sì, noi fai... E' un terario, Dio buono! Dai che c'è! E' lì! E' lì! E' lì! Bella! Bella Aero, yeah! Diocane, meno male che era molle! Eh, però dai, c'è di buono che gli abbia andato una bella pulita! Bella! Ma dietro c'è la musica? Pusci! Sì, sì, va bene! Così va messo dentro! Va! Così andava messo dentro! Con il cd di qua che escono di occa! Ne ignorano! Aero scintilla! Car audio! Yeah! Però adesso bisogna vedere... Bella tubo, yeah! No, teoricamente li legge, si è incastrato solo il carrello e il laser! No, se legge gli MP3 colore! Ho un lavoro come tutti, ma ne ho mai possibile! Ma fai pezione, io avrò povertà, sì! La mamma ha ragione, non mi sto vestiti! E' uno stilista che mi guarda per la... Aarno? Ah, la mamma ha più ammissato! Più. Piuscire! Aspetta, moscati ragazzi! Mottati! Gara piccetta, vai fuori Leo! Mi chiuscino, faccia segnatare... Più spi... bella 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 allora bambino non bevo champagne, la beva a bambino e lei ti fa girare a bambino e sei un casa non ha morto a te Benzina!